Voz di Bonaire. Nos ta ya trobe awe djamars 20 di december y nos kier a yama nos esnan cu ta sigui nos a traves di plataformanan visual un bon atardi y nos ta yama bon bini den e programa Conversando cu Emma y e programa cu ta keda presenta pa Between Two Buns y nos trea tambe The Real Estate Guy y El Capara. Poco a poco nos empresarionan boneriano ta mira e necesidad pa contribui cu nos programa y si tin mas empresario cu ke duna nan aporte na nos programa, nos ta aprecia esey di curason. Nos ke recorda nos oyente y tur esnan cu ta sigui nos via di plataformanan visual riba e meta cu nos ta expone semanalmente, Esta di pone organisashonnan òf individualnan ku ta aktivo den nos komunidat òf ta traha riba desaroyo di hóben, hóben adulto òf adulto mayó riba e área di arte i kultura di Boneiru. Hopi biaha esfuersonan ta keda hasi pa logra metanan riba e área aki, pero no ta risibí sufisiente publisidat riba e trabounan hasi pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa ta ei pa tambe kumpli ku e meta aki. Awe nos tin un invitado ku masha dia nos tabata spera riba dje, anto e ora a yega, anto ta un ora oportuno pa nos por kombersá ku e artista boneriano aki di un trayektoria basta largu. Nos ta laga e mes introduci su mes. Bon tardi. Bon tardi, ami ta Reginald Robinson Rogerio Rogerio Doctorlina. Sí. Mihor conoci como Yonchi Doctorlina. Yonchi. E nomber nos por sigui usa esey den programa? Sí, sí, ta mi nomber artistico Yonchi. Artistico, ok. Mi nomber artistico Yonchi, ta nomber di mi wela. Mi wela ta yama Leoncio, anto nan ta yama Yonchi. Ok. Anto e tempo ey defunto meneer Charles Beukenboom ta bon amigo di mi mi welo Yonchi. Anto e ta bin skol e ta bisa cuida Yonchi pa mi. Anto despues muchanan ta cuminsa bisa mi cuida Yonchi pa mi. Despues nan cuminsa yama mi Yonchi ma Yonchi te awe. Si bo bisa Reginald no hende sa No, cu no, ta mi. berdad. Si bo bisa Yonchi tur hende sa cu ta mi. Te dia cu bo a participa na Duo Fest mi a haña sa bo nomber Reginald. Ami mes a haña sa cu mi yama Reginald. Dia ku mi a bai middelbare school, na lagere school nan ta yama mi Rignald. Asina e kos nan ta bai antes, no Kenny? Bo nòmber wòrdu defigurá. Ya, bo a papia ku hende di skol, anto kon a bai ku bo infansia? Na, mi infansia ta un tiki turbulento. Mi tabata bon bon mucha, mi ta te mala mucha i tampoco. Pero naciendo, creciendo den Antriol, bo ta cana cu muchanan mala mucha si. Muchanan cu no logra hopi, si bo mira e cantidad cu a keda na bida meda masha minimal a keda awor aki. Hopinan pa motibonan straño por a disparce fo'i pantaya mes, otro a muri. Pero ya, nos a sali toch, ya, e ta depende como bo a lanta na cas, bo a lanta na cas cu e respet, cu e amor necesario. Bo tambe lo demostrá esei i apesar ku bo a sali den un esfera òf un kultura un tiki robes, bo ta sali, bo ta sobresalí, bo ta sorpasá tur e tur tur kos robes anto. Anto Jonchi ta a sali tambe di un famia musikal? Sí, sí, mi mama ta kanta, pero mi tata ta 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 tocador, e toca kitara, cuarta, argondion, fiol, tur cosa e por toca un tiki. Por ta henter shen shen riba cada un, pero e por toca cada un si. E ta componé E ta tira para pisa, e ta componé. Anto, sa, mi ta acorda den pasado e ta tin su cosa e toca, anto nos como mucha ni mag mishi cu nan. Anto toch ami si, mi ta tin un, mi ta tin un interes na grandi. Ku tòg e ta pèrmití mi si mi shikuná. Mi ta den yu amo mas mas stimá e dje tambe, den preti wowo. Anto e ta, bo sa ora ke mira ku mi ta mishi mishi, e ta siña mi nan. Anto asina mi kuminsá siña serka dje, anto mi a siña toka diferente instrumento. Asina. I Ñonchi tambe a komponé despues, no? Sí, pasobra mi a kere mi a her, mi a hañ'é komo herensia di dje ku mi tambe por skibi. Anto mi a skibi hopi piesa, mi a skibi tumbanan pa mi rumannan, Rolindo, un kantidat mi a skibi pa Roy. Mi a skibi pa mi mes, plus Canta Boneiru mi a traha diferente komposishon, Dia di Rincon mi a traha diferente komposishon. I tambe ku a partisipá. Mi a partisipá tambe, mi a partisipá den diferente, mi a gana diferente premio tambe. Mi gana tur esun di Rincon, si mi falta pa gana ora mi ta ku Tutti Frutti mi ta gan'é segun Wewe a bisa mi. Bo ta dal, bo ta bai dal bai ku Tutti Frutti aña aki. Si, Wewe di ku mi ku Tutti Frutti mi tin ku bai pa mi gana, so ku otro banda di playa ku mi por gana nunka. Ai ai ai, si bo ta bon bini. Masha danki, masha danki pa e invitashon. Si. Tokante di bo estudio tambe, ya ku nos ta kombersá ampliamente awe, tambe mi kier a toka esei un tiki. Kiko bo a studia, kon bo a bai Hulanda òf kon Osea, mi a kaba aki na Boneiru, mi a sali for di, mi a bai brugklas, den prome mitá aña nan a manda mi Mavo. Osea, mi. Nivel no tiki mas alto ku Brooklyn. Manera mi a bisa mi a sali un tiki for mucha na mala mucha plus e tempunan ei na lagere skol aki tin biaha nan ta skohe no e mucha ke mala mucha e por bai ei nan ta manda bo LTS nan manda bo nan manda mi LTS direct nan manda mi brugklas pa mi skohe ora ku mi ta bai LTS of mi ta bai mavo i den mitar aña nan a Pone mi den mavo so mi ta haña dies nuebe so ndo osea mi mi hulandes no ta shen shen pero mi mi nivel di pensa si tabata sufisiente nos a kabe einan despues nos a bai Engel a haña beurs pa studia musica na Venezuela pero mi ta ke bai Venezuela pasobra for e tempo ei Venezuela no tabata rekonosé ami ta ke bai Puerto Rico of Hulanda e ora ei nan a Mi no haña beurs pa pa bai Puerto Rico ni Hulanda, anto rei Emmy, juffrouw Emmy Schermer a bisa mi pa papia ku meneer John Schermer pasobra laboratorio tambe ta un posibilidat. Ya, ami ta sa ki mi ke, ami ta musika mi ta kere hasi. Mi di mi ta bai wak, anto ora mi a bai den laboratorio mi a mira ku e mei sanger, mi a haña ku masha interesante, anto mi di mi ta studia ku aki. Anto e ora mi mester a bai Kòrsou, nos a bai VHBO, Voorbereidend HBO, pasobra di bo mester tin havo pa bai HBO. Sí. Anto prome bo yega einan tin un stap meimei ku bo por yega tòg dor di hasi un VHBO. Anto mi a hasi e VHBO den dos aña mi a kab'é ku éksito. Ora mi por a hasi e HBO opleiding di microbiologia i parasitologia. Anto ora mi a bai traha den laboratorio. Pero aki na Boneiru den laboratorio bo ta hasi tur kos. Ke importancia solamente manera ta hasi na Kòrsou ku Hulanda ta parasitologia so, microbiologia so, bo mester hasi klinika kimika, bo mester saka sanger, bo mester prek hende, bo tin hasi tur e kos ei. Anto esei esei mi a hasi e tempu ei, mi a kab'é, mi kòrda mi a topa Charlotte, anto mi a kasa kuné. Mi ta kana rond manera di loko. Ta tin hopi vrij tambe. Ta tin mai shen vrij. Mai shen vrij. Ta tin hopi vrij. Mi ta kanta no. Sa manera un manera un para ta kanta e ta e ta e ta e ta fleur e ta e ta atraé. Bo sa kon? Vooral bo toka den banda, mi toka den banda na Kòrsou keseinan kende. Kòrsou ta e damsnan ta hopi. Ya, anto mi ta hende gusta stima, anto mi ta stima tur. Anto mi ku hopi frei, mi ku hopi frei, ku hopi bomboshi, ku hopi problema. Pero mi ta brua, anto mi a tuma tope ora mi juffrouw di skol ku por a stret mi. Anto el a stret mi te awe. Mas ku awe maña e dianan aki, bo sa ke prome den den bida aki no, Henter aña diesun luna pa bai masha trankil. E di diesdos luna no, bo sa kuantu trabou un hòmber tin hasi den e kas ei. Ama haña un buki manera un ensiklopia di ku nan ku mi tin traha hoki. Mester decha bentana, mester decha kiko, wc ta lèk, kranchi ta lèk, fèrf aki. Ke mi ta traha mas duru ku normal e sobrá aña. Pero ya, manera ku otro aña ku bida ta sigui. Pero ya. Nos tin ku biba i mi ta felis kuné. Manera mi a bisa mi ta kambia. Sí, mi a stima. Anto mi sa mi ta kambia ni pa mes universo, ni pa mes mundu, ni pa ni pa mamasita tampoko. Mi ta bon bon kuné. Asina mi ta bai anto e ta mi otro parti di mi di mi kurpa, di mi kurason. Mi ta kuné i mi a kant'é i tur tempu tambe anto. Asina mi ta biba, mi ta biba trankil, mi ta biba felis tambe, mi ta kontento. Asina mester ta. Sí. Nan ta desea bo tur klase di éksito pa hopi aña mas huntu Claro, ku bo nos tin, famia. nos tin 36 aña kasá. E e. Enton mi sa ku mi divorsiá aki ta ku ken mi ta kasa. Mi sa mi por haña un Manera shon. bo a bisa bo stima, awel keda ku esun mes. No, ta ku mi ta keda, mi ta bai nunka mi na. Aki mi ta bisa komo hende, komo hende tin biaha pa kai den tentashon si. Tin biaha kualke bida atras grandi pasa bo di la bo ta lure. Djes kuater aña so falta pa bo yega sinkuenta. No, pero tempo tempo di así que loco pasa tambe, no? Hasta tempo ora que di pensa con nos ta yega hunto na nos viejes. Som di 61 gaba. E casá semper a pro bo bo cantamento. Bo sa si, anto tin tin ora no tampoco, no? Tin ora e e cantamento tambe ta ta trece problema. Anto tin bia bo tin scoge bo ta sigui canta of bo ta bai Tòg mantené bo famia i keda trankil. I vooralmente na Hulanda, por ehèmpel, ora mi bai toka, mi ta keda leu, mi ta keda hopi tempu afó. Ke pa sali djabièrnè te djaluna bo yega. E tipi kosnan ei, a yega un momento bo tin skohe si ki bo ke, no? Anto mi tin dos yu chikí kuné, kada bes mi a sali bai mi ta yega, anto e ta bon. Anto bo tin ku skohe. Eigenlijk mi karera musikal a a haña e a haña e speed. Na momento rubes. Na momento mi ta ta casá caba si te mi ta yong cu man mi ta casá lo ma lo ma drai pisá. Awel laga nos ban conta conta nos con e faran den como a drenta farandula. So bo a canta na Corsou bo a bisa mi den banda. Claro. Anto e ora ey bo por conta di Corsou despues yega Boneiru aki. Na Hulanda tambe. Bo sa nos a lanta den Antriol, anto mi tin algun amigu ta Alvin Baart, Purunchi, Otmar Winklaar, bo sa Roy Lugo defunto, hopi hende, Alvin ta bida pero sobrá tur ta defunto. Anto nos tabata, nos tabata, nos tabata, nos tabata toka boy palu, mi mester a traha kitara i palu, ke nos ta traha ambiente masha dushi mes. Anto ai nos carera musical a cuminsa, anto nos a sigui desaroya, despues nos a canta hunto cu Adri Martes na den banda cu nos, mi ta pianista e tempo ei, no por corda cu mi ta pianista, mi ta por toca piano, ya despues mi a sigui riba kitara, pero nos a cuminsa einan, a toca den Gaiteros Reyes, cu tur esaki aki na Boneiru mes, despues nos a bay biba Corsou pa studia, einan nos a drenta diferente banda no, un di nan ta El Gran Sabor cu despues a bira Era. Ai den ami ku Olvin tabata modelá mas tantu. I despues nos toka den hotelnan ku ku kantantenan un tiki mas mas konosí. Pero lamentablemente hopi bia e e tokanan ta kaba pasobra falta di kumplimentu no ta yega, ta pèrdè kontrakt. Nos a sigui esei. Despues mi a bin Boneiru bèk, nos a toka den Imas, e banda sa e ta bon konosí na Boneiru ki nos a toka eidenan. I despues nos a kansa, af kansa, despues na Boneiru un temporada i no ta tin nada mas pa nos, pa mi anto. Mi ta sinti ku un bashí enorme ku un tin kami bai tur e hendenan ku ta forma ambiente bai biba Hulanda. Pero bo mes no a pensa di lanta un banda? Banda, banda na Boneiru, banda na Boneiru ta difícil. Bo sa e problema, e problema na Boneiru ta ku músikonan ku bo no sa ku bo konta ku nan. Vamos asina. So, mi, mi no gusta ku mi bay traha un afspraak anto nos no por kumpli. Ta p'esei mi no ta den un banda tampoko. So tin muchu, e kos mester bira un kos pa bo dibertí. En bes di yega ku nos ta pleita ku otro, ta bay yega kato frustrá. No, mi a bai pa divertí mi a sinti mi kurason kontentu mi a yega kas. Unda e dia mi a toka ku Tutti Frutti ultimo oki mi a yega kas ku alegria, un pas den mi kurason. Anto, bo sa, un tin mi tende zundra men ni pleita men ni un konei. Anto, den hopi banda ku mi a pasa den esun krioyo nei tambe mi a tende diferente hende zundra otro, papia malo ku otro. Mi ta kere e mester bira asina, e mester ta un kos. Divertí. Un kos pa divertí, papia ku e loko, hari. Osea un divertí. So e kos ku ta gana plaka ku nan, na e lugánan aki ta, bo comprende? I pa bo demostrá bo talento, bo ta hasié, pero bo no ta gana sèn, bo bisa mi ta biba for e koki. I pa bo toka kinan na hotèl ta oke mi ta mira nan a kuminsá tuma nos hendenan bèk den hotèl pasobra pa un tempu largu nan a saka tur nos hendenan for hotèl, no? Anto bo no ta haña musikonan di Boneiru den hotèl fásil. Un banda ta nan mes falta tambe dor no cumpli. Pasobra si palabra cu bo ta cinco or ta cuminsa cinco or bo tin cuminsa bo cuminsa seis or of cada yega fuma of cada yega halto riba nan to pretende cu mi ta come prome cu cuminsa no enta bay bo tin cu cumpli ala osea segun regla no anto anto no hopi di nos a faya den e pida. Pero awor aki mi ta spera cu nos Boneriano musiconan lo por penetra mas tanto den hotelnan pasobra cu hotelnan ta ta bloemen no. Si, si, y cumpli, cumpli, cumpli e disciplina mester ta ey. Claro. Entonces si bo tin e disciplina ey bo ta keda pa hopi tempo den e hotel ey. Anto bo sa Boneiru tin bon musico, anto pero ta jammer cu nos no por acopla, nos no por bay hunto. Ku mi si ami ku Emma bai, mi ke bai pasobra Emma kanta miyon ku mi, pasobra ku Emma bai Emma ya fama, mi ta fama tene Emma afó. E koe bo ta sinti no? Esei tin of bo sa kon mi ta preferá toka ku hende mediokre pasobra si mi bai toka ku hòmber aki e ta keda molestiá mi ku mi mester kue kon manera mester ta. Bo sa kon? Mi por kue fo'i tono, mi por mi por dale kon wanneer mi ke. Pero ta asina e mester ta. Pero ya, esei ta ku. Pasobra ta pasa, e ta pasa. Si, e ta pasa. Asina ta, kende. Bo ta bai paso bo ta un tiki skèrpi ku ami tin un bendishon di Dios ku mi a tende tur kos. De laatste ku ke kon ta bon, ke ku mi a kantando, mi a skuch'é ta molestiá mi. Anto mi a bisa ken ta bon, anto tin hopi bia no ta apresi'é. En bes di bisa, no, nos ta dech'é. Algun manera pa e sali bon. Ai mi bisa na Kòrsou por ta e musikonan no no un nivel machá machá haltu pero tur kos nan ta drecha si, nan ta purba hasi e mas mihó posibel. Anto aki nos tin bon musiko ku por drecha kos, ku por organisá, solamente nos falta e problema di bo sa e forma di karakternan konfliktuoso ku mester por tòg ban traha profeshonal ku otro zakelijk. Cuando sa yega pasa e koki ta trabou ku sa hasi, nos a bai kas despues trankil sin mester pleita ku otro. Mester tin union tambe. Si. Por tin por tin diferensha di opinion manera tur kaminda pero finalmente respetuosamente nos mester lanta duna otro man bai kama ya nos a dreché. Por como bai traha riba dje si. No bin toka mañana me un ko me un fouta atrobe si. Awel, pero Jonchi den tur e kantamentu nei bo baña manera bo a bisa bo a konosé hopi di Nancy tambe ku ku ta tin e karakter ei. Klaro, klaro. Bo ta haña bon hende tambe, hende ku ku ègt ta bringa pa bai dilanti. Anto bo sa ku Olvin a menshoná bo nòmber, so bo sa kanta hopi huntu el a bisa mi. Klaro. Anto Yonchi mes tambe, manera bo a papia tocante canto crioyo, bo a mira un par di biaha. Bo ta bin cu piesanan cu mi ta haña cu ta eleva, eleva e festival of laga nos bisa mesun cos cu Wesley. Wesley ta trece cancionnan cu ta halsa E festival halsa nos artistanan. E ta yuda hopi cantantenan pa nan por mehora, bira mas miho den loke cu nan ta haci. Pero esnan cu ta haña e cu e enseñansa cerca dje, nan mester manera a bisa cumpli cune, haci manera el a bisa, cumpli di mes e cosnan ta bira mas miho, nos ta haña miho. Nan ta bon caba pero nan mester bira mihor artistanan aki na Bonaire of bon musico. Si. Wesley ta un concurrente di mi, nos ta tin un concurrente amigo, nos ta enemigo di otro, nos ta concu, hoy bia nos ta competi cu otro tambe. Ta berdad. Competi, Johnny Vlei tambe ta competi cu nan. Mi ta, mi ta echt, mi mester e competencia pa mi crece. Pa bo crece. Anto Wesley ta un ca duna mi, cu mi ta competi cu Wesley, mi ta bisa, kico ta haci? Mi sa ke bin bon. Si skuchá bo mes, e ta bai bin bèk, bisa ta pone poko veneno den dje bin kuné. Anto bo tin wak sa bin bon. Wèl, nos mester ta bon semper. Anto mi ta gosa su kanshonnan. Anto mi ta apresiá di por partisipá un bia, konkurí kuné pa mi wak kon leu. Johnny de Boneta tambe ta traha bonita kanshon. Ta traha bonita kanshon. Anto eigenlijk nos mester por mara huntu un dia tambe di ban bisa ban ban engrandesé nos músika. I foral den músika krioyo mi ta haña ku nos poko poko pero sigur ta pèrdiendo nos identidat di krioyo. So poko poko nan ta bira purá, nan ta bira na kareda. Anto e e e e kultura ku nos a heredá di nos pasado nos ta pèrdiendo. Tambe esei mi a kanta barí tambe pasobra mi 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 no ke pa bai pèrdí. Anke mi mes ta mi mes ta varia tambe mi tin ku pidi yonchi den si mi tira un tiki sous y yonchi den pa bo sa ku ta yonchi ta ei pero mi ke kanta mi no varia si anto mi mi no ke pa e bai perdi esei ta un e motibonan ku mi ta asina duru pa mi pa tur aña mi presenta un bari fin aña anto mi ta verwagt mas hende kopia mi anto ku mi por bai sinta rus skucha nan despues. Por ta e hobennan ku ta binki nan. Nan a bisa mi na un emisora otro aña pasa ku lo bai bin bari fin di aña aki. Pero. Mi ta spera nan kanta mi ya mi por kontestá. Prome of no. Awor den e barinan ku bo a kanta ei no, kua di nan bo ta bo ke laga e oyente skucha awor aki? Un No, di esun nan ku ku bo. Feliciano buta, ta buta paso dame ta tur hende a kanta un koindo. Tin nan a lubida me, Bo o sea, tin ema algun paso. potret ta. Si, Bo si. ta lubida. Si, no, Pasobra. paso ma kanta tur aña mi ta kanta otro kos, no. Mi ta, eigenlijk principio e barina mi ta kanta loke a pasa durante aña. Aña, si, si. Anto tur aña ta diferente. Anto bo no ta keda kòrda kiko a pasa sinku aña pasá. Awor ora bo graba nan, bo ta haña oportunidat di sigui kanta den fin aña ei ku gruponan? Bo sa, depende si e banda ta tokando, mi ta mi ta lòs e, pero mi ta skucha na radio si tur radio ta toka nan si. Esei mi ta apresiá un mundu ku ku tòg tin apresio p'e p'e barí, anto mi ta spera i mi di kurason ku nos hóbennan ta tuma barí over i no kambi'é den tambú. Tambú ta di Kòrsou. Tambú ta di Kòrsou. Pasobra mi a mira últimamente ta tin un presentashon kultural, mi mi ta haña ku Kòrsou bin ku tambú. Boneiru bin ku barí, ku su piesanan krioyo, despues Boneiru mes bin ku tambú tambe. No, e ta Ke bon. mi mi e no e no bisa ken ta bon, pero e No, e no, e ta pero e e no mi ta ta kere ta mi nos mester bis'é toka no konan nos si. kosnan. Mi ta kere Anto, si bo sa mi ki nada kontra barí, kontra tambú paso Tambú, no, mi ta na di epoka mi ta na di epoka ta si, tambú si, tambú si, a traha si. diferente tambú, a traha tambú nan pombadó. Dis pa pret no, dis pa mi graba nan nunka pero Pero tambú ta nos tambú pero tambú ta Kòrsou. Nos Bo por kos skucha ta nan tur barí. esei. Si nos a presentá un show, mi ta ferwagt nos di di interkambio di kultura, mi ta ferwagt Boneiru, Kòrsou ku Aruba ta diferente for di otro. Mi ta ferwagt ku Boneiru ta kanta ku e Kòrsou, ni Kòrsou ta kanta ku e No, Boneiru, ni Aruba ta kanta ku ni e Boneiru. si, si. Pero ya, esei ta esei ta esei mi Pero opinion. tin tin Pero bia, mi no? mi esei ta mi humilde opinion, ke pa no hende Mi rabia sa, ku mi mi sa. grandi. Pero tòg tin bia mi no sa. Pero un di e di e isla ke mustra ku nan ta toka algu di Boneiru. Sí. Pero nan mester tok'é bon sí, nan mester. Sí, las p'esei nos Sa tampoco kon? por toka tambu Nos manera Kòrsou ta no, tok'é. nos un poco Nos so no por ta toka un dande barina. manera Aruba ta tok'é. No, no. I Kòrsou no por toka un un kultu un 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 krioyo manera nos ta No, tok'é no, tampoco, nan ni ta trese Aruba. kambio den dje. Sí, Nan ta nan no trese por kambio. hasié. No, no. I hasta barionan mes, señor, pasobra un bario di playa su su Cultura sus toca ta otro Otro ke bai fe Rincon. Ta berdad. Tin toca cu mester naci na Rincon pa bo toque. Cosa serio. Nos tin un pieza director. Si. Despues nos a mustra. Esa buta. Nan tin nomber ta bari 2011, 12, 13. Eso y dos aña pasa segun mi. No, ami di esun. Aba skribi un 20 20. No, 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 nos ta bon un de nobonan aki. No, bo a wel bo. Bo? Ok. Foi forno. Foi forno, laga nos Sí, sí. tende ento bo ta splika mas sobre. Le le le, ay le le la la, eh le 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 la. E aña ku ta kapando ta aña ilumina. Aña baka flaku bashi mi a pas'é. Na pone trampa pa mi, anto m'a kai aden. Esei ta pa siña mi ku djente blanku ta amistad. Mi ta gradisí Dios Tata ka laga mi bin pa mira ken ta amigu i ken ta amigu enemigu. Amigu enemigu ta na ora di bonansa, ora malu bati te mes ta koloká bo. Ma bai kunuku ku mi amigu Win, Win chiki, Win gangu nan ta yam'é. Ai m'a bisa Win, Kue kabritu pa mi. Win a kontestá, Ka, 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 kabritu a kore bai. Limpi bai. Nochi paga lus. Den bestuurscollege tin deputado di experencia, Mihó nase ta caba scol. Deputado ta ike tu pai, lenga largo a laga sa, te carson a pega riba e stoel. Otronan ta bisa heri stoel a drenta keda pega n'e carson. Pasahero saca man y yuda deputado y ca culpa den problemanan ke investigue den Conseho Insular. Nan a bota pa investiga. No a kora bota por, pero ta tegen ta ke men por tegen. Den politica shownan tin hinka mentiga. presentá Hunga wega maestroso, pero refri a mir'é Anto pueblo a pidi refri mand'é var pa konfirmá Koe Nijmegen, asina mes, overbrugge, overbrugge mas ku klaro E bida aki ta dushi, e bida aki ta bon Bo tin ku gosa di dje, mientras bo tin rosea Kome, bebe, gosa, sin ningun preokupashon Biba, biba bai, gosa bida ke tu bai Biba bida dushi, biba biba bon No wòri bo kabes, ku kin ku hende papia Semper nan lo papia, papia sigui papia Mientras nan ta papia, mi ta sigui krese Kome, bebe, stia, kompartí amor tur dia Huntu ku famia, es un bendishon djariba Esta biba dushi, esta biba bon Ai, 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 es un dushi bida Bashi pero kontentu, stress no ta mata mi Papa Dios ta proteha mi Mientras nan ta papia, mi ta sigui krese Kome, bebe, stima, ser kontentu tur dia Huntu ku famia, es un bendishon djariba Ai, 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 esta biba dushi Oi, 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 esta biba bon Aña ta kabando, tutti frutti ta deseabo Bon paski aña nobo, bon paski aña nobo Aña nobo. Esei ta nos barí 2022. Sí, barí 2022. Pone nomber na Poco pasa den aña 2000. Bisa nos con a bai kesei, con Bosa, e idea bin. E idea gewoon, nos a canta, bosa hopi de konan ku mi ta canta ta hende ta duna mi nan. Sí, no? Bo taba bai nos snack, bo dal un serbes, e ta bisa, eh, tal, canta tal ko, tal, tal ko. Ultimo un guy wanta break, e spanta, e kere ta un pelea ke ta bringa ku mi, di no, canta ku ku e overbrugge, su un deputado subi, ta overbrugge lo bin buska. P'esei nos a inkieten. Kosnan a pasa, mane, un hopi tristu ku defuntu Watty tambe a a laga kai ai aki. Nos ta bay cant'e so a pasa cos nos a mira co pero nos a dicidi no pa pa motibonan di nos ta mucho fresco mijo nos no haci'e pero loke nos a canta lo canta gewoon loke cu ay nos a permita pa cant'e di esun ca papia. Anto pasobra e Nos a aña canta ki ba pidi e tutti homo yega shelu cu pleitamento a start esaki ta di mi esaki el a laga pa mi Asta m'a tende, kumpra un kai morto grandi, pa dia wela kai e kue tu kos e bai kuné. Mi ta kere wak di lo a rabia, pero ya, mi in geval nos ta respetá, pasobra Lupe pone boka riba mi. Mi tin un muhé mas grandi ku mi Lupe, ora ke pone boka riba ku mi, ta manera Seferina mi mama pone boka riba mi, loke mi sa te pasa. Mes mi di, mi evita esei, mi a lag'é fu. Sí, ba aserká tutti frutti e haña aki. Sí, osea en en principio mi ke mi ke purba kanta bariku tur e bandanan na Bonaire, mi a kanta ku Fuyon Boys, ken mi suna ei, Eso ku un grupo mas, mi ta acorda ku e mi? Esun di den di Antriol? No no no, esei mi no yega ainda ainda, pero mi a kanta ku mi por e nomber por aki, pero mi a kanta diferente ku diferente banda kaba. Anto e hende mi di, No, mi a purba ku Tutti Frutti, un kos otro. So Tutti Frutti ta diferente fei tur e otro bandanan. Kulturalmente si bo skuch'é, e ta zona otro for di tur e otronan. Anto mi di mi ta kanta un kos grueso. Mi ta kontentu tambe di por a por partisipá ku nan pasobra m'a sinti e kultura di antaño bèk. Mi na yami hanshá na kareda guli palabra pasobra e kos bai muchu duru. Osea e kos ta keda bon, bo ta skucha diferente stèm. Ku ta hasi kos interesante. So, esei tabata antes, no? Sí, sí, sí. Ku foi den seco asina aki ba tene diferente stem si nunca train hunto, no? Respondi boca. Sí, respondi boca. Nos a hinka man riba dje tambe, e ta bira algo bunita. Mi ta spera di por graba mas pieza ku Tutti Esta Frutti. bon. Sí, so. Bo ta bon bini. Sí, Esaki Tutti sí, Frutti. Tutti Frutti. Bo rekonosé anto, Pero Feliciano? tin un otro aki. No, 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 ki ora ta tanto ke se. No. Esun di tres. Ta, bo tin Oh, ku. asina e ora ta bai kaba. Pero ta ta kua esun e otro aki ta? E yama ba traha un trampa. Ba traha trampa, bo mes a kai aden. Bo mes a kai aden eigenlijk. Nos a bai kuné? Isa buta. naufragá. La yuda rei traha trampa, pachanga con panasi, asina nan gar'é, pa di horka nan mand'é. Awor soldá ta tanta tristu, e ta pidi pordon, awor splika mi mi soldado, pasobra morto por pordoná. Ora di yoramentu, ma seca tu lagrima, ora di tristesa, ta mi mes a consolá. Pa traha cas p'e muchanan, pone cuminda riba mesa, pero djis pa cabesura ta mesa basha muraya abou. Maldad por ta scondí, diabel ta bisti na angel. Den scuridad ta tur pushi ta pretu, ma ora solo sali, berdad ta sali na cla. Warda cu pasenshi, mira pecador haña castigo. Ay pa papia riba mi, hasta gaña riba mi. Anto a kere ku lo mi haña sa. Manera dia ta habri, bèrdat ta sali na kla. Mi obo kore pa salí, a frega kurpa na ser i salu. Drechi pa bo, pa ke a manda bo, tra trampa pa hende, saca pia pa hende, papia mal di hende, pa coba buracu, tra plan perverso, pa scupi na laira, den bo carera cay, pa scupi na laira, den bo carera cay, pa ke a manda bo, plania pa haci daño, tra trampa pa hende, anto ba lubida, guaya den shelu, ta pensando ta mira bo, si bo paga bo cu malu, malu lo bo haña, si bo tene man cu diablo, maldicion lo ta isi, pa ke cu confia den Señor, Dios amor lo rondone. Directora Gusteri anto con pasobra di den forno awo ki bo a scuche. Si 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 nos ta bezig cune nos ta dentro di poco e ta keda cla nos ta bezig cune no no esaki ta Un primicia pa e tin mucho presion riba mi bo sa si tin mucho presion e ko bira mane un e ko bira mane un castigo pa mi fin ay maya presion cu kere a yama mi email curi mi ta mi haña e coina mi sa un rato no pero e ko ta bin tur e ta hañe ora cu nos asina leu Oportuno si. Ya bo haña haña un bista caba den cua direccion nos ta bay con e ta zona. Es un lazo ke ta un ritmo hopi pegahoso ke mi ta spera e ta pega ke nan ta gust'é tambe. Nos tambe ta spera ku manera bo a bisa tur e fannan ta bai gust'é li. Semper ku nan a gusta bo kantikanan. Claro, un fan grandi di mi ta Magali. Dos tres dia Magali di kon kon por ta domintiñe. Na Hulanda nan a pidi mi mi por duna. Mi di Magali rustig no hombo. Ni traha mi na e chance di traha e ku. Bo ta bisa e inspiracion keda a drenta. E por a drenta, so ya, bo sa den fin aña, anto bo sa ku yen bada bada rondó i no tambe ku nos den ku kria bon ku kiko ku kua ku kua. Bo sa anto bo sa e komesé e tin ku pop up. So ta gewoon e kosnan sali ora nan tin sali. Asina mes. Pero normalmente nos ta kanta barí despues di Pasku. Ande bia ke prome ku Pasku ke un tiki purando no Pero tog nan ta bisa ke mester zona dat Foi oktober nai. Si si si. Foi oktober nai te ma te februari nai nan sa toka bari antes segun mi a kompronde di historiadornan. I poko poko nos mester yega einan tambe. Mi a bisa mi lo mi apresia un mundu si nos hobennan tambe kuminsa kanta e tipiko esei. Bo por kanta hende, bo por kanta susesonan ku sosodé, bo por kanta tur kos, pero usando nos barí, anto tokando e barí manera mester toka barí tambe, no batié pa kibra. Pasobra e barí ta hunga mester hunga kuné, ku dede bo tin ku hunga kuné. Mi a ripará hopi di e tokadónan bati nan batié pa kibr'é. Anto e tambú tambe mesun kos, tambú no ta bati pa bati tambú, ta ai bo ta ai e sere ku dede. Karisié. Sí, sí, karisié e kuero, pero den e kaso aki bo ta mira hopi di tokadónan a batié pa kibra. Asina ta e manera Un de bon tokadónan ta Robby na Antriol ei, pero bo tin Pachi P tambe, e por hasi kor riba e koe ku bo a keda, bo a keda asombrá. Joe, Joe, Joe Mercera tambe, sí. Shaba. Sí, Shaba, Shaba tambe tin su, sí, sí, sí. Shaba haña komo herensia. Sí, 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 di Tata Juan. Sí, no? Tata Juan. Ma, ma resa den historia, den buki historia di, di Barí, ku Tata Juan tata e, e maestro mas grandi ku Boneiru ta tin den Barí. Den Barí, Sí. bèrdat, sí. Pero ya, bo ta haña CD of grabashon de konei pa bo tende den kanta. Mi, mi, mi idea mas grandi ta di bai Purba na kue musikanan bio i trese nan bek. So si bo ripara la ultimamente te me piesanan a zona tur tur dia. Anto bo sa. Anto nos tin un avalancha di piesanan di antes. Bo sa ken ta tabatin eso esa hasi grabashon Max Santiago. Si. Di Paz descanse. Si. E e tabatin hopi di e piesanan. O ken keda ku nan awo? Lo tin ku puntra Famianan, mi por bisa, mi sa. Pasobra hopi pieza a a perde, no? Anto e ta tin cassette, no? Si, no? Si. Bo sa kiko, por ehempel, si, long di. Si. Lo ta interesante, ma ma kere, ma papia ku Boy, Boy ta habri, Boy Antoine ta habri pa nos bai profundisa den dje, pero no esna druk. Flor di nos pueblo. Si, Mi tin ku, aha, anto la graba poko. Barry, Awoki ku nos ta kombersá, mi kòrda ku nos ta tin kasèt, el a laga mi graba dies di nan, mi tin bai buska Flor di nos pueblo segun mi. Sí, un lo ta great. Nos nos por rebibá nan, nos kanta nan bèk, trese nan, Anto nan ta por ta bunita, no? adaptá nan na Anto tempu. e kanta di e damanan dje tempu ku nan ta kanta, sa ku masha dushi mes e piesanan ei ta ta. Mi tin ku bai buska nan, esei mi por tin dies di nan. Ok, pero nos a yega na un palabashon ku Emma ta buska nan pa nos por traha riba nan. Pasobra eigenlijk nos no mester keda kanda e meonkona di di la benta Juana den pos wak no por landa. E masha bunita ku subi na ese sero masha bunita pero tin mas ku si pero tin tin muchu mas. Tafio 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 Santiago me tin masha hopi pieza me Ku ta bon pa rebibá nan. Si ta riba CD. Si, nos tin un par. Si, un par. Rebibá nan. Galiña bai bo nèshi. Si, si, si. Pero e e informashon mester ta mas mihó na e gruponan pa sierto tempu toka sierto piesa. No? Henter aña bo por tende esei. E meun ku, meun ku. Ane awoki ta e tempu di barí. Si. Pa pa nan toka barí, barí. Anto despues ta bin e karnaval tòg? Si, si. Karnaval. Asina nan por sigui. Dia di Rincon bo ta ban tende e kosnan, dia di Rincon. Si, nos tin anunsio anto ora nan ta pasa tambe. Laga nos ta kombersando ku Yonchi. Tortalina. Pan ku beleg rico na sabor, mesora bo ta pensa riba Between Two Buns. For di shetor di mainta e ta abri pa sirbi bo ku desayuno. Sandwichnan delicioso, croissant, toasty, fruta y yoghurt. Desserts tambe y tur ta prepara na cas mes. Tur esey bo por saborea na Between Two Buns. E ta abri te sinkor atardi. Between Two Buns ta sirbi tambe sandwich kayente y hopi kuminda delicioso. Pa pedido yama shete uno shete, uno shete dos tres. Between Two Buns ta situá na Kaya Gobernador Debrotz 49. The Real Estate Guy, Esaki ta nos real estate krioyo. E ta papia bo idioma i e ta di nos. Si bo ke bende bo kas òf bo ta interesá pa kumpra un propiedat, pasa na Real Estate Guy. E por hür bo kas i si bo mes no ta biba na Boneiru i si bo tin un tereno ku bo ke bende, tambe The Real Estate Guy ta hasi muchu mas, pero pasa serka Valdir Sentiago. E si ta asistí i ta komprondé bo. The Real Estate Guy ta di nos mes, nos real estate krioyo i por yama nan na shete unu shete, ocho unu ocho unu òf shete shen, ocho unu ocho unu. The Real Estate Guy na Kaya CEB Helmond nummer seis, unit C kuater na South Pier Mall Ariba. Nos Trea tin su filial na rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Bo ke pa bo kas keda luluis ku bo stulnan di sala i bo tapeit? Empresarionan, ku bo stul di kantor i di bo outo òf bo matras, bo ke drumi mas dushi ainda? Yama Elvis, Elvis Puriey. No pa esei so, pasobra e por bin buska bo outo, hib'é kas i drecha bo windshield. Tur esakinan Elvis Puriey ta hasié pa bo. Nota e number 795 20 28 El Capara, anto El Capara ta Elvis, e ta bini te na bo kas. Yam'é libremente. Danki na nos patrocinadornan, nos ta conversando cu Yonchi Dortalina, Reginald Dortalina cu a haña algun a gana algun premio tambe den Duo Fest, festival di duo cu bo a yega y canta cu Liselle Emers, anto prome tambe cu un juffrouw di Rincon, Mercera segun mi, ya esey tabata prome bia. No, e prome bia ma nos a canta ami cu Semaya mi ruman, mi ruman mas chikito, e tempo e ta delegaats na ke hancho, hancho na un bari, oke ta hancho asina ke ami cu ne a canta y nos a gana tambe di. Si no, esey si tabata un cancion. Existente. Existente, ah, existente. Aha. Despues, bo a bolbe gana? Si, nos a gana, a gana. Rubella. Rubella. Rubella, ta kon ta yam'é? Ta kor e nomber di juffrouw? Rimon, Rimon su fam Si, nos a sali den premio. Si, si. M'a canta cu, cu juffrouw Emers tambe. Juist. Nos ta, nos ta cantando, nos ta participando. Y semper nos participando, nos ta pone haci mas mihor posibel. Si. E actuacionnan tabata masha bonita. Si, claro. Esey ta, esey ta, Alvin Barth a aregla esun di, di e juffrouw Rubelli. Y nos a toke y el a cay na agrado. Enton, mi a perdié. Mi a perdi pieza, so mi pon y mi ta cordé mas y mi computer crash y mi a perdié. Lo mi desea di hañé, enton por ta nos por cante cu cualkier dams, muchachona, nos a rebibé bek. Pone, esey ta un composicion propio ta ta. Enton ta bon pa e composicion ei toch keda biba. Un come ta ripara si aki na Boneiru cu nos a toca hopi composicionnan djafo y poco nos ta toca nos mes hendenan cosnan. Y tin hende cu tin bon pieza, oki Alvin tin un pieza top, pero toch nan ta scoge otro piezanan cu nan den di ser den me calidad pone riba dje. Mi ta kere a yega ora cu mester cuminsa aprecia nos mes hendenan. Ema hende ku subi ta paso la sali fei Boneiru. E bo tin ku sali fei Boneiru pa e bin otro kaminda pa nan rekonosé bo. Anto mi ta kere e mester ta asina, e mester ta ku bo ta rekonosé hende riba su lugá. Si, rekonosé riba bo propio tere, riba bo propio tera. Anto e ora ei, bo sa, bo ta krese. Awor ke un Tico Valentin mester bai Kòrsou, un Shandel mester bai Aruba, tur esnan bonerianonan pafó e bon Dwight, tur hende mester bai pa haña rekonosimiento. Samuel Jacobs. Si, nos ta hopi, nos ta hopi pafó ya ku ku a mustra ku Boneiru tin talento. Sigur, sigur. Pero no mester, no mester kuminsá rekonosé nan na kas tambe. Aki nos ta trata den nos programa seis or pa shete or tardi ku 94. Trece mas di nos hendenan piesanan dilanti. Esey nos ta trata da diariamente djaluna te cu djabierne pa asiney esnan cu no a tende piesanan. konosé nos artistanan mas djaserka. I e programa aki tambe ta pa trese nos hendenan. Tin no ke bini, pero nos ta hasi nos esfuerso pa mas di nan bini den nos programa, pasobra tin hende tin gana di konosé nos artistanan ku ta kanta. I awor aki nos Voz di Boneiru tin su kanal di televishon, kanal 74 na Mi TV. Si esnan ku tin Mi TV buska 74 ta mira tambe videoclipnan boneriano. Anto mi a gusta esun di bo, pero e okashon aki ta algu otro, esun di Boneiru ku bo a kanta. Si mañan mi no tei mas. Si mañan mi no tei mas. Mi ta gusta e pie segundo. Pero awe nos no por laga e zona pasobra e ta mas dedica pa dia di Boneiru. Bo a comprende awo ki nos ta. Pero tur dia ta dia di Boneiru. Si, esei si. Pero cada un manera nos director a bisa mi. Esei awe nos ta toca bari. Sí, sí, sí. Ami lo recomenda bo pa invita un di un di musiconan cu cu tin un un carera largo si nan ta Sepp Alberto. Sí, e ta riba mi lista pa Invite. Enton bo sa ken tambe Robby. Robby. Cu ta toca bari. Mi a keda di acerke pa otro siman cu tin e oportunidad. Pa e por persona dun'é un rekonosementu tambe aña pasá òf ta dos aña pasá komo tokadó di barí. Asina no? Pero komo músiko kisas ta bon pa bo invitá ken mi meneer ei? Buis Tomas ku tin un karera largu. Ora bo skucha su piesanan ku el a hasi den pasado el a hasi hopi. Nacho Alberto. Ku tin un stem mesun kos ku Romeo Heyer, ku ta stem bosnan di oro no, ku nos tin na Boneiru. Lamentablemente mi tin ku bisa si ku e e stemnan ku nos ta tin antes ta disparsiendo. Tur hende ta kustumbrá di kanta mesun kos. I bo no ta mira un diferensia mas manera antes di ora Nacho dal un kos manera Romeo Heyer tin bia Romeo Heyer tin para e banda para mira e kanta. Ora Bois dal su piesa e ta e ta paralisá paralisá. Uno ku bo ta Hunto cu Tipico Boneriano cu ta un banda cu ta toca completamente otro fe tur otro. Ta pesey mes Rudy Plata graba cu ne ta un cosa aparte ta ta. Anto e trayectoria largo cu nan ta tin tambe no. Si claro di experiencia di Theo Scheptown defunto cu Lalan Clarenda cu ta esnan cu a siña mi toca guitarra ora cu nos era haci cos mas serio esaki nan a siña. Anto mi ta kere si bo papia cu Buis lo bo tene hopi historia si bo papia cu Nacho lo bo tene hopi historia esaki Sep tambe. Nacho pa tende. Oh si, a mi a bin bisa na binte ta na so nan tin bin si, so nan mester bin papia splika e kola, so e kola mester keda atras si. E historia mester keda atras por ta sirbi komo un ehèmpel pa nos hóbennan pa kana padilanti. So mi ta kanta tumba, mi a kanta barí, mi a kanta ranchera tambe. Anto awor ki mi kier sa bo a bisa mi bo ta train ku un trio? Si, ami, Nacho ku Buis nos ta. Nos ta un trio, nos a sinta. Enkele e trio ta mas bati boka ke ta un hasi un kos. Nos sinta bebe un biña, bati boka, kombersá, bai nos kasa. Pero djarason esei nos ta topa otro, nos ta kanta un ratu. Bo sa, nos ta, e ta masha alegre. Bo sa, bo ta papia ku otro tambe. Tin biaha nos ta kuminsá riba muzik, pero e ku bai kambia di. Distraí tambe. E bai kambia di historianan masha bieu me ku kosnan ku a pasa. Con e cosnan a sosode den pasado y mi ta mi ta mi ta enjoy un mundo so en ta conta mi son ta enjoy nan tambe ta enjoy e encuentro pasobra tin bia bo no ta topa hendenan cu bo por echt comparti expresa bo mes un rato con habri no anto nos a nos a haci algo cu nos tur gusta cu ta e ranchera nos a nos a canta ranchera si claro si bo ta un musico bo a sinta friu sin haci nada mas. Buska algun kompañé, bai huntu, sinta un ratu, bebe un serbesa, si kiko ta, kanta un ratu. Pasobra bida kòrtiku herman. So awe nos ta ei, nos no sa ku nos ta ei mañan. Ken por a pensa ku palu wòt por laga kai tren pasa? No hende. Pues enjoy bo bida. P'esei e barí di nos di aña aki tambe ta biba biba bai, biba bo bida, gosa. Gosa bo bida, pasobra bo no sa ku bo ta ei mañan. Anto bida ta siña un meneer Tomas, no, di un dia pa otro, bèkada, laga ei muri. Anto bo ta bisa, ta asina bida ta? Pasi ki mi biba yena mi kurpa ku stress, kansa mi kurpa, mientras mi por enjoy e. Si mi muri ki rato mi a muri fuma, pero mi muri kontento. Ay, ay, así ta, Rignald, bo tin un un animashon pa nos hóbennan promé ku nos terminá? Klaro, mi ta kere ku hóbennan mester. No purba cambia nos musica den ritmo combina. No pone mucho speed su tra, pero sikiera purba na siña fo'i nos grandinan, busca e cosnan bieu scucha nan. Anto busca como e tene e ritmo, no laga e ritmo bay. Pasobra poco poco si bo mira e ritmo ta evalua, e ta evoluciona. E por keda manera antes nunca, pero e mester keda ke ingredientenan di antes si. E por bai kue ingredientenan di otro cultura hinca den nos cultura. E mester ingredientenan di nos cultura cu a modernisa. Y no ingredientenan djafo cu ta drenta cu ta roba bo cultura bai cune. Aki un par di dia bo ta reconoce kico ta musica Boneriano mas. Pues ami mi sugerencia ta pa nan Scucha e piesanan mas di di anta di antes pa nan haña sa precies con pasobra ya un hoben hoben bo ke haci cu otro bo ke osea mi tambe ta hoben bo ke haci cu pero semper bo tin bai back to the basic bai back wak kico ta tin anto fo'i di loke ta tin Crea algo cu ta cuadra den ritmo boneriano, si no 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 kibra e ritmo boneriano. Mi ta spera cu hopi di nos artistanan a scucha awe tardi pa asina ey tuma esey na na cuenta. Claro, otro aña mi ke dal un bari politico. Esei bin, no, ami ta canta politico. Eleccion ta laga minda. Nos ta canta, unda nos ta bai, unda nos ta bai, bosonan bisa mi unda nos ta bai. Vota pa Feliciano! Anto! Mira ki cos ta drecha mesora. Feliciano ta yena su saco prome. Bai, horta bo honestamente. Asina nos oyentenan. Esnan ku ta sigui nos riba plataformanan digital, danki pa e sintonia i te otro siman ku Dios ke.